Hello everyone, this is Oxford English with Afe. ሰላማት ፋሚሊ፣ እዚ Oxford English with Afe እዩ። Today we're going to see some expressions related to direction. ንሰባት ከመይ ጌርና ኢና ዳይሬክሽን ንሕብር፣ ከመይ ጌርካ ኢኻ ዳይሬክሽን ትጥቁም። ዋየ ብጣዕሚ እኮ ኢኻ ርሒቕካ ከይድካ እኒኢኻ። ኣረ ብጣዕሚ እዩ ቀረባ። ሓንቲ ኣንጎሎ ዳ ኮንቲ ብዙሕ ግዜ ኣይትኸዲ ኢኻ፣ ብዙሕ ሰዓት ኣይትኸዲ፣ ነዊሕ ሰዓት ኣይትንቀሳቐሲ ዝብሉ ነገራት ብእንግሊዝኛ ሃመይ ሃም ንብል ንርኢ ኢና ማለት እዩ። Alright, okay. So the first question or እንታይ ክንጥቀም ሃም ለለና፣ how do I find ብልብል ቃል ኢና ንጅምር ለና። How do I find or which is the best way ምናምን ዝብሉ ቃላት ኢና ንጥቀም። Let's see it. How do I find? How do I find? How do I find the hospital ንብል ለምሳሌ። How do I find the hospital? How do I find the hospital around here ንብል ማለት እዩ። Or you can say, can you please or could you tell me how to get the hospital? Could you please tell me how to get the hospital? ኣብቲ ሆስፒታል ብኸመይ ወይ ክበፅሕ ከም ዝኽእል ትነግረኒ ዶ? Could you tell me how to get the hospital? Could you tell me how to get the hospital? Very good. Okay. Or you'd have also another question. Which is the best way to go to the hospital? Which is the best way to go to the hospital? Best way means ሓሪፍ መንገዲ፣ ሓሪፍ መማረፂ ማለት እዩ። So if you say which is the best way to go to the hospital, it means ብኸመይ ብፍጥነት ክኣቱ ይኽእል ማለት እዩ። Let me write it. Which is the best way to go to the hospital? Or simply, could you direct me? Could you direct me? Direct means direction ማለት እዩ፣ ኣቕጣጫ ማለት እዩ። So if you say, could you direct me ተልና ማለት ያው እዚ ኣቕጣጫ ዶ ትነግረኒ ማለት እዩ። Could you direct me? እስቲ ብሓደ ንበላ። Could you direct me? Could you direct me? So let me write it again. Could you direct me? So ኣብዚ ናይ ባዕልኩም ቃል ዝደለኹሞ ተእትዩ ማለት እዩ። For example, ኣነ ኣብ መቐለ ስለ ዘለኹ, could you direct me? Could you direct me where Planet Hotel is? Planet Hotel ኣበይ ሃም ዝኾነ ዶ ዳይሬክት ትገብረኒ? Or could you show me where Planet Hotel is? Could you show me where Planet Hotel is? Could you show me where Planet Hotel is? Could you tell me, or could you show me, or could you direct me where Planet Hotel is? ተልና ኣበይ ምዃኑ ዶ ትነግረኒ ማለት እዩ። So መልሲ ክንምልስ ተለና ብብዙሕ መንገድታት ኢና ንምልስ። ሓደ ቀጥ ኢልካ ዶ ኺድ፣ ወይ ደሞ ኣብዚ ደኣ ኮነ ንብል፣ ወይ ደሞ ብጣዕሚ እዩ ርሑቕ እሞ ንታሕቲ ውረድ፣ ወይ ለለ እስቲ ተመለስ መንገዲ ስሒትካ ኢኻ ምናምን ዝብሉ ነገራት ንርኢ ኢና። ካብኡ ግን ሰብስክራይብ ምግባር፣ ኮሜንት ምግባር፣ ሼር ምግባር ኣይንረስዕ። This is Oxford English with Afe. እሺ፣ the easiest way is ንብል። The easiest way is ኣንሰር ክንምልስ ተለና፣ the easiest way, the easiest way is ከምኡ ንብል ማለት እዩ። The easiest way is to take a taxi. Take ማለት ምሓዝ እዩ። So the easiest way is to take a taxi. To take a taxi. To take a taxi. It means ዝቐለለ መንገዲ በቃ ታክሲ ተትሕዝ ይሕሸካ because it's far away from here. ካብዚ ርሑቕ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ። Or you can simply say go straight. Go straight ተልና ያው ቀጥ ኢልካ ኺድ ማለት እዩ። Go straight. Go straight. Very good. Or you can say, oh, ንድሕሪት ተመለስ። Go back ንብል ማለት እዩ። Go back ንብል። Go back. If we say go back, ያው ንድሕሪት ተመለስ ንብል ኣለና ማለት እዩ። Or we can say ምጥዋይ ተርን ስለ ዝኾነ turn left ንብል። ናብ ግራ ተዓፀፍ ማለት እዩ። Turn left ተልና ናብ ግራ ተዓፀፍ ማለት እዩ። Turn left means ናብ ግራ ተዓፀፍ። Or we can even say ናብ ምዝጋ ተዓፀፍ። Turn left. The opposite of the word left is right. So turn right ንብል ኣለና ማለት እዩ። Turn right። እዚ right ንገብራ ማለት እዩ። Turn left ናብ ግራ ተዓፀፍ፣ turn right ናብ ምዝጋ ተዓፀፍ። We are not going to say turn left right ይኾና ይብል ማለት እዩ። Then we can say it's on your left. It's on your left. Go straight ንብል መጀመርያ። ንኣብነት go straight እንድሕር ኢልና ቀጥ ኢልካ ኽድ። Then it is on your left። ያው ብዛ ግራኻ እያ ማለት እዩ። It is on your left. If we say it's on your left, it means ብግራ ኣቅጣጫ ኢኻ ተግንዮ ማለት እዩ። Or we can say it is on your right ንብል ማለት እዩ። ብምዝጋ ኢኻ ተግንዮ ማለት እዩ። After that, what about ናብ ግራ ምዕፀፍ የብሉ፣ ናብ ምዝጋ ክዕፀፍ የብሉ፣ በት ቀጥ ኢሉ ክኸድ ተኾይኑ go, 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 go ኢልና straight ahead ንብል ማለት እዩ። Go straight ahead ተልና ያው ቀጥ ኢልካ ኽድ ማለት እዩ። Ahead means forward ማለት እዩ። Go straight ahead. Go straight ahead. Go straight ahead means ያው ቀጥ ኢልካ ኽድ ማለት እዩ። Yes. Or go towards the telecommunication. ናብትና ቴሌኮሙኒኬሽን ኣቕጣጫ ኽድ። Go towards ናብ ከባቢ ኽድ ማለት እዩ። Or, oh my gosh, I'm sorry. Oh, ይቅርታ። Go, I'm sorry. Oh, ይቅርታ። You are going the wrong way. You are going the wrong way ተልና ያው ተጋጊኻ ኢኻ መንገዲ ማለት እዩ። I'm sorry, you are going the wrong way. You are going the wrong way እንተልና ያው ኣቕጣጫ ተጋጊኻ ኢኻ ትጓዓዝ ዘለኻ ማለት እዩ። After that, oh, እሺ እሞ በበይ ክኸድ? Go straight ahead. ቀጥ ኢልካ ኽድ። ቀጥ ኢልካ ኽድ ትብሎ። Go straight ahead, right? And then, like, what about ዝኹሉ ተጓዒዘ መፅየ ስያ ታገበርኩ ምናምን ንሄመ እዩ። እሞ ከብስሩ ርሑቕ ድዩ ክብል ተደልዩ እንታይ ክብል? Is it far? Is it far? እስቲ ንበላ ብሓደ ኣብዚኣ ፅሕፈልኩም እየ። Questions to ask. በቃ ንሓቶም ጥያቄታት። Is it far? Is it far? ተልና ያው ብስርኸ ርሑቕ ድዩ ማለት እዩ። Yeah. ወይ ለለ ብኻሊእ ኣባህላ ብኻሊእ እንግሊዝኛ is it long way ንብል። Is it a long way? Is it a long way? Is it a long way? It's all the same. ተደሊኹም it's far, is it far ትብል ትኽእሉ ኢኹም። ተደሊኹም ደሞ is it a long way ክንብል ንኽእል ኢና። And then, or simply, how far is it? How far is it? ክንደየናይ ከይርሕቕ ማለት እዩ። How far is it? How far is it? ክንደየናይ ይርሕቕ? Okay, so ችግር የብሉ ባይ ቀረባ ዳ ታውዝኩ እያ ምናምን ተልና it is too near ንብል። It's too near. It is too near. It is too near. Too ተልና it is too near. Too ተልና very ማለት እዩ፣ ብጣዕሚ ማለት እዩ። ያው ብጣዕሚ እዩ ቀረባ ማለት እዩ። Simply it's quite near ክንብል ንኽእል ኢና። It is quite near. It is quite near. ኧረ ብጣዕሚ ቀረባ። It's quite near. It's quite simple ተልና ብጣዕሚ ቀሊል ማለት እዩ። Yeah. It's quite audible ተልና ያው ብደንቢ ዝስምዓካ ማለት እዩ። Quite means very ማለት እዩ። Okay, so 5 ደቂቃ እዩ ዝወስድ ክንብል ኣለና። ብእግርኻስ 5 ደቂቃ እዩ ክወስድ ምናምን እንተደሊና ምውሳድ take ይልበሃል። So it takes 5 minutes ንብል። It takes 5 minutes ንብል ማለት እዩ። It takes 5 minutes ተልና 5 ደቂቃ እዩ ዝውድአካ ማለት እዩ። Thank you very much. ንርአየን እስቲ summarize ንግበረን። እንታይ ኢልና መጀመርያ ክንሓት ተደሊና how do I find Planet Hotel? Or can you or could you show me where Planet Hotel is? Simply ካብዚአን ሓንቲ ብምምራፅ። And then when you answer ሓደ ካብዚኦም ትመርፁ። The easiest way to go to Planet Hotel is taking a taxi or having a walk, or you can say go straight, simply go back ክንብል ንኽእል ኢና ማለት እዩ። After that እዚ ቦታ ወይ ክርሕቀኩም ይኽእል እዩ ወይ ክቐርበኩም ይኽእል እዩ። Oh, is it far ኢልና ክንሓትት ንኽእል ኢና። Is it far? ርሑቕ ድዩ? Or we can say is it a long way? ከዝለ ርሑቕ ድዩ ማለት እዩ። How far is it ተልና ግን ክንደየናይ ከይርሕቕ ማለት እዩ። Simply we can respond him, it is too near. It is too near. It is quite near. It is quite near. Or it's quite close ንብል። It is quite close. Or ርሑቕ ተኾይኑ ደሞ ርሑቕ far ስለ ዝኾነ it is far ንብል ማለት እዩ። Thank you very much. This is Oxford English with Afe. Subscribe, comment, like ምግባር ኣይንርስዕ family. Thanks.